Uyu ni muciĩ wa muthemi Shwel Kamuri handu hetagwo Mesko itura-ini ria Gacaru mwena wa Kiharu kuria kaheti Brian Kamuri keitite umuthi mathaa-ini ma miaraho. Aikari matigitwo na kimakona makiria nyina wa Brian amuruo rwa mwana rumenyagwo ni muciari. Ndatiga mwana wakwa ke atitinangiria ndathi gutwira na haha ndamwe uhagera mai maindo ukuma hau ni ndaiga mahuti thira ndaheke ng'ombe mburi mahuti ndoka ni ongori iratu ciake haria na ndahingura ndona ndari metha-ini ndarora gamfuti ndona gutire tirioho ndahingura ndathi bedroom yao ri ndona ndari kuo ndacoka na guku bedroom uri kuhingura bedroom kuma na thitima une ndongiro ni mwana ehumbikite suka una kamba. Gitumi giake kwiruta muoyo gitiramenyekana kuona arari na urata munene na mwari wa nyina uria ni amahatha na magubatie gukungwira birthday yao umuthi. Une ojambia kugabu gitaka mami mokari o matinarona uko mathiri uguo no macokire mangwana guku bedroom ni ndamatiganiria ndauma nja. Jeni Wanjiku ni ucuwe wa Brian na ni ahahukite muno ni giko giki. Ndiona gioka kwigera ngero icio ni negukite na akarugama gituge-ini giki ki haha na tukaraniria kamuria burau niki gutiri urenda atia gutiri ni kunywa cai asa ni ciiko ikoretwo igagaetie muingi bururi-ini wa Gikuyu njuragano citarathira na andu kwiruta muoyo undu uria ukoretwo na kiriga amageraga iria ri